Después de ver también La lluvia, me quedé pensando mucho en lo que la película muestra. Me llamó la atención cómo mezcla la historia antigua de las conquistas con los problemas modernos de Bolivia. Me hizo darme cuenta de que muchas injusticias del pasado todavía siguen pasando hoy, aunque sean de otra forma. Por eso, la película me pareció muy interesante y diferente. No es solo entretenimiento, también te hace pensar en cómo tratamos a las personas que tienen menos poder. ¡Pum! La película sí me gustó. Me gustó porque muestra la realidad de una manera clara y honesta. Me gustó ver cómo dos personajes tan distintos, Sebastián y Costa, reaccionan frente a lo que está pasando. Sebastián tiene buenas ideas y quiere hacer una película que hable de la verdad, pero muchas veces no entiende realmente la vida de los indígenas. Costa, en cambio, al principio solo se preocupa por ahora, dinero y terminar rápido, pero poco a poco empieza a comprender el sufrimiento de la gente. Ese cambio me pareció muy fuerte y humano. Una de las cosas que más me sorprendió fue ver que los directores quieren hablar sobre la injusticia en la historia, pero sin darse cuenta estaban tratando mal a los extras indígenas, pagándoles muy poco y no escuchándolos. Eso me hizo pensar que a veces creemos que estamos del lado correcto, pero nuestras acciones dicen otra cosa. También aprendí lo grave que fue la guerra del agua en Bolivia. No sabía que una empresa podía decidir que el agua era suya y cobrar precios tan altos que la gente no podía pagar. Eso me impactó mucho porque el agua es algo básico y todos deberían tener acceso a ella. También me impresionó muchísimo la forma en que el pueblo boliviano se unió para luchar. Aunque tenían miedo y vivían con muchas dificultades, no se quedaron callados. Salieron a protestar, defendieron su derecho al agua y mostraron mucha valentía. El persona de Daniel representa esa fuerza y esa unión. Él no solo trabaja como extra en la película, también es un líder que arriesga todo por su comunidad. Eso me hizo pensar en lo poderosas que pueden ser las personas comunes cuando se unen para una causa justa. En conclusión, también La lluvia me gustó porque me hizo pensar en cómo la historia se conecta con el presente. Me mostró que aunque los tiempos cambien, todavía existen injusticias que afectan a mucha gente. También me recordó que todos deberíamos preocuparnos más por lo que pasa a nuestro alrededor y tratar a las personas con respeto sin importar su origen o su nivel económico. Por todo eso, la película me pareció muy importante y me dejó una gran reflexión.